bijele mba ma bije ako kila ko barnaade tele nyinin ka tonya jumale la ko hawla ma tan kam minna ko kolya tan kam baage pour nyan kam ngabunya anu wodino abana fa bijele kila kay ko ibama ako kila ko kola juma kila kay ko ibama ako kila ko kola juma kila kay ibama dino ya mera na kay min kila kay ibama do ko ta ba fala le fama tinya ko kila kay ko iba fula nyaw akay ba saba nyaw akay ba potinya nani nyaw kila kay ko tumma adika ko kolay fa anu niaja kila bo fala kona ayol karam biran ala ko wasayna al insan bi walidayhi nga hadama dungo ya mar ala wulula fulola wolo to dong ay faje kendi jana ay ba samana ako hamalatuhu ummuhu qur'an wa wadatu qur'an kada ba male ya dun batakan aba wulula fana batakan wa kama kila ya funu ala hadithu ako man wajada jariyatani wa adabatiha bi ta'dib al islam dakhala al janna ako momo di musufula soto wodi musulo ye kuluku ye karande arqano la ye nyaati ni muslimi ala ako ite alfadiya ko yebita ala arjana o man ken tolla sanin taji se hakato ni min yalon ko wodi musolo enen ko jangol walla bala ken son de bedoka kila ya sallallahu alaihi wasallam ako man kanat lahu imra'atan ako kewo ke musufula le be bul fudu musolto kewo ke musu sabale be bul bang kewo ke musunan lebe burñin kamala musolla buña kamala bara mari natana mala mo kilindam male kam ate o musol konani kilindam malem yaji kilindam ani wo kilongolam ne aja moto konani wo kilongolam ne aja bita dawda ni wo kilongolam an wodol be bije ako jaa yawmal qiyamati wa shaqquhu ma'in amari alkiyama lolum nabina akarakil nabina comme ate o ke abe karakil yarin ala musol to nyame nabina abulukili asinkilin anyakilin abina wala nyama alikama lolu dunya be betar la lori ibe ba jibela anun kila be nyum fura wato men amma fonin sarano kono amma fonin chakano kono aya fonin sobe ya bale kono la anu ala le ya sede ya ko anani be ko kuma ken sanfo musu drumol be bulu ite be karakili walna lonnal ko nimbe tilina musul kema iko man kana mutazawwijan bi imratayn aw akthara hara'iran aw ima'iyan فإنه يجب عليه أن يعدل بينهن فإن لم يعدل فهو كافر يستتاب فإن تاب وإلا قتل كم مومو يمسوف لا فتو فتبا أنو إكرام مسلم مسول تبان إكرام كتاب دون كيل تبان نمو يكواجب وتيتلو ومسول تيما مسوف لو تيما تلينجي مسوف سبو تيما تلينجي مسنانو تيما تلينجي كاتو مولو ميدمي ألنكو عليكم ما يندباكل أكو مومو من تلين على فتو مسول تيما ماري مكادرول مومو من تلين ika konti kafiro kono hanna tara lula alkata alkafa tubi pray na do muslimiya kan katon kafiro lam na tubi ta alhamdulillah na man tubi sariyan bankol kay nyantal ya fa pour katil musol kem tonya arkwano ko tumando bije moso musol futu asa kata nyonya pour aytili tema ama keno akobar wosote kutu miyalon ko ala la symbole muti ay tare sonda mo kono akobar munafangolo la fingol wa ni miomi wonyantala wala na qur'ano ko lan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i walau harastu bar minaymu fala tamilu kull al-mayl imanya na jenkela lulu nim bibe aisati ya sama nyante talla khadija biya tinni ayatra arqiya bari te lulu aisati ya lulu aisati ya wala na al-qur'an arqano ko niyoke fatadaruha kal mu'allaqa yo mari tije akamun na ko la don ka fundo mi yalan ko na ka do ko la yo tarande palaso men to jelo musdo tarande wo palaso akon kana ako wa an tuslihu wa tattaqu fa inna allaha kana ghafuran rahima kana afuwan rahima badi wolo ni na da muslimi ala karoto jube ko take ini fudu muso mi yalan ko albe bungo kono pour ka kafa fe la ranto muslimi ay bala fati ka kafu la musu fudu muso fe ala wa ila wajibo mo akan ando ate fana forcel mo anyanta kila bar muslimiya e bala fati je ko ke manya na muso forcela la ranto lala nin tembo menna akono ke bayata ako sanyi manya na forcela imanya na forcela nin tembo menna abe sunurin an yobe kuyari imanya na forcela nin tembo menna abe kurande nin kamala muso wotembo akara kono maya solo le kono wotembo muso akatara ala usuno na la wonni ko akatara wo solo le kono wotembo akatara ala wo kuran wala solo le kono ako balafa kamma ide ke kana force wo nyuti sabo kono
fone ayata ta musole fango dunya ta fango e a wo tembo atele jatomo atele ni kuyamo atele kuramo atele konomo ate miyo min keno don bar jeto imanyanna ya ta ya forse abole nyama ar kwano e muso bunya falla bangala ako amume beti sura ako muso mume kulluha awra aka mume bemu ngai bolati pour nyen kamala ko ati jato manya tarla fonyo kono mobe ya jonya mala ko maya tamita wala ako illa alwajha wal kaffain ana bulte de flotron wala ar kwano ko ya bani adama qad anzalna ilaykum libasan yuwari sawatikum wa risan wa libasu taqwa nyine mume be aka muso samba bunya ni hormo dam mala kono nyimu muslimiya ala muso bunya doti ako muso sa kamo ji nente bo mina ade biya mo kono akamo ja kamo kana ur sando ako akamo ngai bode hani salo kono sal wadi lulo mume be kete dol kullo ay dol fa sando ako muso ya be kullo nabi subhanahu ya kullo salfana ya kullo alansaro fitro safo aya mume be kullo abole nyama muso kamo nyanta jila nyama muso kamo nyanta sutural nyame ato fango jado arkwano ya sutra arkwano kono wala nyama arkwano birim bakara fo nasi musola hormona la bunya kamala ala mam muskilin tofo arkwano kono namanke na maryama adamma na maryama dalili yatin na maryama ayato nati ban namanke woti han adama la musomin gidan na hawati ala kal ko iskun anta wa zawjuka ite adama sabari arjana kon inila muso para ma fa wa hawa han kafir muso mi ko ka fa ko jamil ana ala kafiriya jawya ta kila la nyawonya ala man son ka to na da nala o jawya nyawonya suratul masad kono ala ko tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla nar jatala ako wa muraatu ako abi lahab anala muso aman son ka ka to na de anu abi wala nyama ay jama'atu min yalon ko jolbe na tala no jam abola nyama nyona fala karola fudu nyoma flo kenin ala muso be fudu nyoy bon kono ke nyanta na fawo na fa kila musola ke ta mu wajibo ta mu diya ku yalati fu atake na ma ke alaba nyen kalala muso nyanta na fawo na fa kila wota mu diya nyole na ya ke ay barajo soro bara man ka kunna wajibi wo fa na bu nyalati pour muso e ni ayatra ko bularo la karomo kila sallallahu alaihi wasallam ako ninni musol fududa nyoy bala fa kamala ngene ne ko ngemu taku kake bula wato musbulo iko ayal musukar fana bulale ikay kar fana bulale kila ko hani nkana o ka ko mollamo timi alan ko bala fa mollamo wala na kila ko tazawwaju wala tutalliqu alla firol ni alla fiol be nyanta kala fudu sito dammade baral manna alla miro ka to bularot akal to fuduro ko baraka ka bularot kada ko inna abu qadal halal at-talaq sen halal yaru mi alan ko alale ya halal yandi bara aya konne ako wala musbulo ako inna allaha la yuhibbu zawaqina wa zawaqan musol fana min yalan ko wato wati yedo nyende grado to parakat yebo yebo inde grado ka parakat yebo amde te ka kelle nene kewke fana ni de muslimin je yaji ni den je parakiya bula sani ala matri ni mo fulul kan musol min ka be ke fudu bang oti anin kel min ka be ke musbula oti kila sallallahu alaihi wasallam ko inna allaha ala wode la yuhibbu aman kan roke zawaqina kel min anon ke kadu musol nene le yebula wa zawaqata ni musol bin fana wul ka be ke kenen no dum barakati yekul prokos wa kamala syariat al-islam fudu dan tanu bide ay wal haram yan kadu wo fudu wol niaja wo fudu sifal haram yande jama akake bularolati anu alaman la fi bularola fudu kono fudu do bide ka fay ko nikahul mut'a wol mun fanni di andi futu fanda hamande futu bumbayo ina da gambia jang yalon ko be tele karnan kam e ko malla fi jenal badanga musukar futu ni fo janne be tele ngabule ka fa ko nikahul mut'a bawo bularole ba ko natoloto al sariyan ko aharametal bular futu do bije e ka fa ko nikahul sigar wala mu ene moya al bar musufali wala di muso ate di muso tarete bulu ite fana di muso tra bulu bidone futu na fulta tar lal tem wala ye bar musu diala te fana bar musu faliya pour ñu kamal kana fu na ful keje kila ko neje muslimi amal ko fana la anyato labal labon pula rol bita kala je wala na wo fana haram yata wa kamala kadum arjana alaya soni andimu katadli kila la hadith sallallahu alaihi wasallam ako idza sallat al mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha
وحافظت فرجها دخلت الجنة أكو نمسو على سلوات لولو سلي على سنكرو سنع نياما aya kebatu anyama aya fan aya nyato tanka ako hanna danta wadam madam maladron isalam ko abe dunna aljana baado won nyimbu nyali satale ite banna no basani ngana murun kotake muslimiya jawlu mirol minu nata koy ka musole aranse itele minu la musolu kam itele amira minu musol sambanyati wala be muso ko matundi wala be sindi ko nimbala ken sentame mbete babla human right musola right musomi ite tata o sobola musomi na karola ite koy kallungu min jura musomi na karola pour kala hormo diala wo bala kan semba be banta ite man sidifano keno wo bala ite man sidifani yirwarin keno wo bala fo sidifani de tereng do wo bala wala dol bala kan songo be banta sani mbeti nyinin kala ite ikala lungu min jura wo mu lun jumalati wala ikala hormo min diala wala ikala bunya min diala ala bunya nya dilo mo woti kada bala pension la o kamala bunda dolbi je min yalon ko ninga woluma nge bondin na society kon rong amunta alquran o saywo hanni mawo karanna salul kono alquran min buru kadal kadu niaje mbo fola muslimiya jawole alquran o champati le ya champati alquran o champati no sani wolle belari kadu niaje don ko misal fe warambo anyi nyata nyaaw nya yelan setota ya be chapati ya be champati foi de mari se hani ba ine wo yo dum iko kata misal fe alfa hormar na wala hani iko na be tamala be do kana abole nyama muslimiya jawol fana arfano champati nyame nin ayatran sondala wala do dolte hani lam konko arfano karanne mama satalla wali folo luwali men belari programme men belari pour qur'ano nyen kamma walla pour musol kamma walla pour nyanta walla kala no wakadon arkana aya dole bur kata wala anu arkana aya kele men ka karan min janne ko ne kilim bur ka arkano kono dron isalon ko buto ya arkano bele bur ka wal kono raqmul awwal musawatu nisa'i birrijal ngam foko sanyi kele ni musoli kam min sonda wala ndel ngamira wala musolla bunya zon woni arkana ayo min be kelola ali alonne wala mun yimti ko ala ko ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i kelu atolle be mararin musolla urasani nim momin ko sani be kanne dron urasani ibajala ko sani wo arkana ayo ni wo tututal kilen ikamin fako musawatul akhwatu bil ikhwan fil irth barim kelu inin bar musolu nyanta kanyan na ke talato misali fe iteni bar musu alfa fata ko men ngafunu nyami arkwano ko nim wulikilin alfa maya wala tu yo ke nyanta musu fulaniyo nyinne tala idiro ko hani min do nyanta kemelul sodola min do nyanta kemelul sodola anu arkwano ko keme woro wala tallulu ite ke nyanta wala sodola keme woro wala tallulu ite nyanta wala muso nyanta keme fula tallulu sodola wo arkano le wofo nin ayatran sontala do woyni arkana ayo burkale ala ka fa minna ko yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hajjil bunsayi woto nin ko musol nin kele kanyang barin kel nin bar musol e kanyang kedala to woyni arkana ayo burkale yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hajjil bunsayi aya fula furo burkata mata aya sabanya wala tahdhir az-zawjat ko kewo ke muskilin mo manya na musu fula futula mo manya na musu sabo futula mo manya na musu nanu futula waya arkana ayo min chodi wo fanani min be kelola wala arkano ko fankihu ma qaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba' arkana aya fula saba fana burka da qada wala arkano ko alse futundiro ke fenna min betata atolier amma ko min diata le wala min betata altolla itella hajul ya long itella solo ya long musu jelle betata la wo musolu kon masna fulalembang wa thulatha wala sabalembang wa ruba wala nan lembang nin ka funatu san wala ko ngake kewo ke muskilin woyni arkana ayo tutule aya fula aya sabanjangu wala mutahdidu iddatul wafat ala 40 yawman nim muso ke fada ala furiya eddo
wo furiya eddo mirol nada sañi lafta ka ke tiltannani do musole tikolande tiltannando musole tikolande furiya eddo wo ka ayo min kelende wala mu alako walladina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa ashara fa idha balagna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf kada fu janne ayo damato ala ko musol min alan koy kelu fata akodu kare semunya ye fam muta furiya eddo kono se eddo mute ke fo kare nani tilita nyanda wala kala nin karnan tilita on se dron isaje se tikol landi wo mo karot aya nani fana bele nin sondo wala don aya nani bota arqano kon tahdidun nafli wala mu kedi mo tala wo fana ka arqana ayo min kelendi wala la taqtulu awladakum khashyati imlakin nahnu narzuquhum wa iyyakum ka fenta pour nyin kamala ko ka maniyo tinya konol kono wo alale ko al kanal dingol fa fuariya tilango kamal al kanal dingol fa siya tilango kamala al kana karantele kal telni wolbe harje del kan wolbe har tilan arkana aya jul burkata ko de aya lulu ma sibo be kala arkana aya woro njango wala aduna sunata baliya wo fana min bandambele wa ibtala ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nas imam aya woro wulan jango wala muka hesalota ke balo be mu me wasi ke hesalota ke balo mu me be wasi ka bonni fimmayato ka samba koy mayato niyo ka don arfana ayo le ko inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum ako nyimbente alla kaba kol kono de alale nga samfara worwulo da de la nga bangu fata worwulo da de la ngali nengol fanal falindi ke ka do nyin kando fo wa alwanikum analla kuloro alla kuloro ni dara saji kafo ko ne be saji fi on ne saji kol daraje ni na da hadama din kafo fana ko na nyande kala wol nyama pour nyin kamante ala salon ko na dadaro ngalon na nyande kala nyama arkana aya do wala mo yemu so fudon ya konton yelemandi ya bo afa konton la ya ke ta fon konton la wo fana ni ayo min e nyo bantambele wala mo uduhum li abaihim al nyanta mol killa ni fal tolla abo nyama tawzi'il maisir fil mujtama al islam ni lotrol ni min bebe janjan ni ni mariaso alal ko inma al khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibu kada fajane ayo dang katia sifa o sifa lotriya sifa o sifa alal ko anin dolo bebe konte kilene lo dole mbang damiye lembang ko di carte lembang sifa o sifa ala ko anin dole min nal be kili setan la baro lemo ako ali jam fala nin ayatra ko ngol bungol lo ngi janjande dron o de salon ko be al kana ayo le kelela al kana ayo min ka ko nyaadi innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibu abola nyama biringa programme do dada nyen kamala ko keli se musolu timul muta pour sañu musola ngay bo man ko kodake ninte mo na abe wulwala ala ko wa kul lil mu'minati yaqudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna kada fa janni ayo down abu mu'mine musoli ko ye kamulu tindi abu mu'mine musoli ko ye nyali tawum mun kamala ye la nyatul fana tawum ila ngay bo dinkira kana funti mo mole mo ko den manya najira na manke keluti ko nyamal ani tanjango wala mun ko musolla ni freedom ke bulaw nyama ye fundi lala bedolu kono fundi wade tarlele ita fundi nyamin diate ita dundu wado min diate ni be fundi la fane bala kenson ni be duna fane bala kenson kenya diate arqano ben dandala o fana arqana ayo le bo ako wakarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatul ula manya na fundi la comme jahilu tomalu brinum ika fonde no nyame fo atada fo anada ko de ngamay ko buku dolle kada da fo mollem
pour ñin kamala ko yela ke mume be tala isela ke be talan janni be fal al mirasu qabla al wafat ala mawaf ala ko kutiba alaykum idha hadara ahadakum al maut in taraka khayra al wasiyati lil walidain wal aqrabin haqqan ala al muttaqin faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inma ismuhu ala alladhina yubaddilunahu inna allaha samiun alim abole ñam to baadi ngol min mo bundale min yalon ko fiatale mi yalon ko nte bannano oto wo kamala jannin na baadi ma binalan se le tar dantanuta ngawol karam kadu wol fana mun kan wajibo lati pour ñen kamala ko isiata mbulu jam ana letter follow bota men mbulu wole mo Sadio Mané Birikama Nyambaye Sadio Mané Birikama Nyambaye ako abe konton na bake ako kan nyinin ka musomi alon ko susundir lalem yo bare musomi alon ko atem musol mi alon ko susundir lalem bare comme awulutale anadi mo be mo fa barate susundiro kenola yo fo sanji fula faye kenyinti ay dum family plan ni kamala ko pour silamu kamala kana kono ni soto ako sani muslimi ay mo le joro kadate adate susundiro kano fo ay du woto na badima Sadio Mané Birikama Nyambaye ngeten to wala ngi jey bawo idete min no la yowala fo nara yenyinin ka muslimi ay mo ne fo woto wolom ñinti ko muslimi an tenene ma karandin trado ka foko ni be susundiro la yedun dun trado muslimi ay landri nyaal leke kolula wolom ñinti ko nin ayatra ko e wuluta ni wulu yelo man kuntu ima wotembo ahram yata bini ke kaf ni e wuluta wulu yelo man kuntu ima ure salon ko ade dale bini ke kaf banin tembo minna wulu yelo kundele istaniyata sanin adude del nini ke kafuta kasdije ni na man kafo kasdije fo inala wo kafo kono itele be ke kula ibal ne nyanda kele nyaade le fatile be ke kula nyanda kele nyame yo bare inala kafo ngoje sasrenne wo datale wo betatale karu ni yelo kundo don ike wo nyanda sutiyale lal sariya man bara so ke ini ke tema budun kab dun kudo to ke fandu nije womu ntolla miroti don ka kem faye bande man fen karam wala anunde te ya man la pour yedu wot baran se ya marde ni yelo kundute la ini ke se kafu nole sani budite silata minna je fo be sula jele bang fo de sula je barbudun ya mar lo tende bulu nga foy ko yedum family plan kadum womu fenet mi anon ko malon dum maji sakrin ando mota wala fana ko yaje sakrin kitabo dum mi anon ko abe sahyarin ka ko kilale ya ko wala hadis ko tane ni akoy babala kitabu karle ya ko aboda makale wala kitabu karle ko aboda saudiya ne aboda saudiya abu jahal boda saudiya na aboda saudiya walid bun makira nyul be boda saudiya bare ata amari ta fole ko kilala hadiso to sallallahu alaihi wasallam wo ko ten wala alquran wo ko ten ito may na lettre ko ten aboda nan nabar musu ma dobul me ka fa ko maymuna fati Birikama kabafita ako akamenyin ka wala mo yo kemi alon ko anala futu muso akalan futu muso ba mane wala mo abitan wala mo nana dunda sonko don akane ako mari la ko kite be nyame ne kila e wofale sallallahu alaihi wasallam ako asaybo le ko ale mojale ba min ka fango bane saybol kay ko ya rasulullah fu mo starje min sa fango bane ba ako ha wala mo mi alon ka mul bane kadu fo mo sa bane yo bar nyindum wo mo molti mi alon ko ay danna tambole ke ay hormo fana faras bawo pitamo itelo muso sababu mo atelati an wo muso lo mi tela do ku kunkote wala mi tela firlati ite trol mu mebe wala bala nin tembo tembe ko muso bane ndron ite kera trol tinya kadun sababu ku mata bakal ala ko sababu korosi na khairul sababu tam minula ni warande bake ni tendu ni hakiltu kadun ite la khairo sababu wala bala oto muso bama mun dal ko ke wulu bama comme ite wulu bama ite ke wulu bama be la muso en nyami ila muso fana la wulu bama be wala nyama
ko sani ni ka wo bane ndron ite fango hakilo ka ma ko ite ke fango le bane ada momin ka fango bane wo mari danko dam mala so ko ne muso bane wote muso nyin kam bala amda jus bolam ndron bare salon ko danko nyin mo mebe abe kam murum to wo kela kam ano ne ndro fango fene dimi alon ko a jawya tale pour nyin kam ka ta muslimo nan ma nyana ka ko sakona ko ila wulula ni alon ko ila muso la wulula la modi wo haram ya tale wo ati dala no na le dar koten aboda nan ala fana mane bul birikama nyambai akamin ninka ako wala mo korda tiyo mi alon ko adale be responsible ala kordala bara man sola abuka fan hata jindi fen nasra be tarra den kordala kunyala dunala min ka fundi adati je anin korda dun kela la dimbayal min bije abikela hakilto ke je foy ka salle bam foy be ka salle akoy suna je ko istaro korda kono neneta moyla ka ko mo kile ko salle ataka min ke don wolum nyinti ko nyaajabe min kunina wala be min kella wolum nyinti ko ajite bula ala fansun do ko wala nin ayatra ko wolmo wodo ko ke do ko mi yalan ko wobe ate fangole ci salon ko be kala problem baldi anin kam baba wol kan ko mari la ko kite be nyaade kay ko mari la ko kito kila ya fole sallallahu alaihi wasallam ako ko dati sifa kila ka fole ko addayus ako la yadkhulul jannata addayus ako mode dunna arjana mi itafa ko addayus faybol yani ke kay ko munam dayus di akoy ko addayus wala mu feño min kalo ba koton la feño ako kata be kan ngaybu ni sutura anu abika siyo fana bayno ako alfa bo nyama dron wo mari bikatum arjana anu kila ya funu alquran ya funu ako nin ale karafandi molla ite ale ya mar minne iswok wala mi sekiti kula ale ya mar min o man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika hum az-zalimin wo kamala yo senna yamar lolu ke bawa alquran ko ku anfusakum wa ahlikum an-nar al salfan tankandi dimbal ni nyami ali yalla di kel fana tankandi dimbal wo nyam andum al se mako fana kila ya fanu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati momum kantar lalati andi benin kayala kantar fangala bayta ka sola ilete batunyala ibike sola yo ila ala batunyala wo mo kulati nyalon ko saje ko wote kala no maralla kendo na legra koten abara nan ko dun dur lebulu anin salimatan dur ni mo mede be mahad al-islam bil kam e kamin ni ka wala sujud tilawatul qur'an wala arkana karam sujudo men ka keje ne arkana karanna be arkana karamala na fara sujud dingira la isaja ay sujudu fuloke e ko nyin dum o wajibo lam bam fa sunno lem bam sa fa ko arkana karam sujudo fenna mi yalan ko sunno lem bara manke sunna bambande te fana yo bare mote alquran karam sujudo kala ko taljobe momen bala ado nim momen be alquran karam sujudo la yo alquran karam wala ayat rabbira bina alquran karam wala ayate alabato la kam abina alquran karam wala ayate alanya salam wala kam adu bring jannabe alquran karam fana ay taljole mota yo woto wo mari alquran karam sujudo manke akunna sunnote folo fanin afata alquran ayo to miyalon ko je kitama soke je lonnal be kam benda ko jemo sujudu dinkrare wota ape sujudu parna tambe jele fana aman sujudu wo man kenyinde ko wala alquran karam nyin tinyale anda man je fana ko junu bobal ando ate sujudu tan nyami mo ko den dol min fana ba dala min ke la mon alquran wala ni ayata ko saljo bela wol fana amul kan sunnoti pour nyen kamala ko ise sujudu para man ke wajibote aman ke farlote anda man ke sunnoti fana ni yalan ko abambanta baake abe sunna femal le kon ala ñenen karo fula ñang wolom ñinti ko momi yalan ko nabe firim karam palasol to kacar lalto yo aka jelende kumol ko min yalan ko aka faniyal le bulaje baraka rasarano la ñen kam fo ase molu jelende dol bi je na jabroje asake hikmati yalan sarano amam katiya dino kono sarano banin sarano be kala kana asake ni tonya kande nabe kala fana asake min karandirola kadum su ko dol be mbulu anin donkil dol be mbulu arabul ya fole ako donkilol i manke donkil kensenti e ka mol karande kulla jamano kulla be kere mialan ko e kawle nati wa inna la min ash-shi'ri la hikmatu su ko dol bi je wala donkil dol bi je hikma le bi je mialan ko e kawle itandi ka mol farandile o e ka mol karande abole nyama fana sarano asake atan asobe ama bare abes nyamini tonyala kila sallallahu alaihi wasallam musdona ka kan muskeba kotolem ako kila ko la fa
ye duwanya pour nyin kama ngadum arjana kila kay ko muskeba be kadum arjana kila be jelela muskeba ki yo fara baaki anu kila be sarano la wala par muskeba ki jo fara tada kila ya commande akay ko nka men foye ko muskeba be kadum arjana kay be duna arjana la kay bari arjana ale nyina fo ko sungurul de mal katraje ni te faade idunda je ala be bondula nyum muskeba ya tole abe kila sungurul wana ala ka ko inna ansa'na hunna insa'an wa ja'alnahunna abkaran urban atraban li ashabil yamin wa kamala kila bi saranu lan baro tarano abe mo tonya damal bare amma ede min fonun kon nin amari ka faniyal le bulan lige pour nyin kama molte jele faniyan dinwo faniya bawo abe mo faniya damal bawo ne faniyan dinwo fo ika tabe ala ya ko faniya le fo ni faniya ba ko ika tabe ala ya ko ni faniya ba le fo ni faniya le fo to kamala faniya o atem faniya damal badon bi manina swali programme to ngalten tubaka ngajay fonsen na badin ma bula negra al ustad Muhammad Degan ada fananin badin tuwa kam folal ite continue den wo tema ngal be ni bara ngal konton salola